Oro da? Ba. Om bai no par chukti kok salai. Ajani takhuk tai bukhuk chong, chwng tini Thum kamio phai sok paikha, obo wngkha Gumoti district. Hain belai na thago. Hwnkhe chwng tini o kami chini thago okra bai chwng kisa kok salaino. Thago do sakani norok bwswk bosor romwi o jaga kami rok khalai tonglaikha norok? Chini o 10-15 bosor laikhna aro ma tonglaimo. O phaitwi phaitwi bwrwikhe chwng roma phaithuk phai mole. Ayang tola khe huk se nai kwrwi kha. Oro jora khe tongo. Hwnkhe bol nai khe tre chwng ajang bulai ma thang ya hwnkhe oro no ma ba thang ha chwng le. Nuksa nuknwi phoro no ma thwi sinai chwng. Oro no? Gaswk o nok kwbangma tongmani baksa nok rok sokchajak, nok rok baksa haini hamliya biyang thangma khe borok rok. Abo khe tola thang khe abrang khe wngya phu. Oro tongmaliya hinwi thangma khe ta? Oro tongmaliya hinwi thang pai ha. Borok harmani khe ta na oro tongmaliya. Khe chwng khe lono lore ma ya the thang wngya ni kwrwi kha. Oro no achai, oro no thwi sinai hinwi tongkha ta? Oro thwi ma thwi sinai se. Oh, aswk bolong kuthungma o bahai khe tonglai khe? Hai kheno ma tongkho, tre bro thangmai sini. Chwngno kheto jobi muk kwrwi hwnkhe, hukba bai no thango hwnkhe, hukba che khe chwngno kwrwi hwnkhe, abo mo se chwng ron lopho lore ma ya tre thangbo thangthai kwrwi kha, ron ma tong sini ha chwng. Sorkar ni kunu facility rok maya doba? Sorkar ni kunu facility ni ma tang phu bu kwrwi kha hwnkhe, mai bo manya hwnkhe, nok bo manya hwnkhe, current bo manya hwnkhe, sula saya, sula bo manya hwnkhe, arno ma tongkha mwnok pho. Obo ki norok bo bosongni borok rok wngkha? Debbarma da, Riyang da, Molsom da, obo tabuk para khai tonglaimani? No, Riyang, chwng oro le Riyang no, tre le kwrwi. Nok bwswk rok tongkho oro tabuk? Chwng char poribar se tong sio. Pas poribar. Pas poribar. Tei pas poribar tong sio oro? Tre kwrwi kha. Agi koi poribar rok tongmani? Oro chwng 16-17 le kakhna. Brang bo thang pai ha, baksa thwina ha. Thwi baksa thangkha? Thang pai ha, baksa oro no ple thwi pai ha le. Bahai khe thwi? Lumsa wngkha khe doctor bo sok maya hwnkhe thwi pai ma pai ya de. Oro no lumwi oro no thwi thang pai kha? O ma. Bini bahano jok khe oro no thwi ha. Borok? Borok bini thwi ha na khe bini rang puisa bo kwrwi kha skade bini. To chubalai ha, kisa misa chwng to kwrwi. Hwnkhe chubalai ha mane thwi ulo khe bini bwsarok bo ta lekha pore pai tongo. Chwrai class six, class six wng pai tongo. Bupha masa tongo bai bono twi duro o sorkari ni o hostel free rogo dari aha. Acha, thago. Oroni norok hamya rok hwnkhe bahai khe thanglai hospital rogo aswk bolong o ma chwng phai bwrwi to baksa chwng kwlai kwsarok chai thangkha. Ake bwrwi khe thangya yuk phini, thangya khe thwinai hwnkhe ake kono rokom bale banche phija nung ma thangjago. Lama se kwrwi, lama bahai khe tonglai khe. Bono ma tongho, abo sorkar bo ma bo riya hwnkhe. Sale o bo, jang bo dikhe bo phaidi mo se abo ur phaimai ya pho. Nini yago tamo abo kotorma twijak phunukgari? Tamo bo? Mobile. Wah. Huh. Ob toma phone thago bo aswk. Wah. Om bai no par chukti kok salai. Hello hwnlai. Ba bwswk khe paikha bo? Bo de. 3000 mari. 3000? Wah, 3000 ni phone ari. Huh. Kotorma, hello hwnlai mano, bai, hello hwnlai na thago. Hai khe da hwnlai? Do khwnari khe kisa. Khwnari mai ni ta o ma rwngya tangya. Wah. Huh. Om bai par chukti kok salai na? Hwnkhe rwchapmung rok om bai khwna laio. Boi no khwnao. Wah, tam rwchapmung rok khwna tuku. Bo Hindi rok phaio, Riyang tongo. Kokborok rok phaio, Debbarma rok phaio. Hai kheno phaio na. Saboni rwchapmung bisi khwna kuk? Chini Kokborok Debbarma rok no khwna na, Riyang rok no chwngba. Om bai par chukti kok salai na. Ba, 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 ba. Tai keboni phone kwrwi? Tongo, tongmala khe, ang khe bono no twi jao na. Bura ba hindi. Ne bura ba. Wah, obo na hari. Aswk kotorma. Tas bo se charge. Tilingma. Oro phone tas charge khaimano. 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 Wa, pai ko nari charging lan. O jaga phone tei kaisa charge rimano. Bo hai phone wngkha na. Torna bisingo. Nwng bor paikha bo thago? Bo jang pho Nangsala pai tei se bang. Boro pai? Jang Gondasora pai tei. Gondasora o? Ba, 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 ba. Bahai khe pai rwkha nini sajla nono? Jang bai khe ba tei bi ri phe a. Thaswng nini phone abo thago, koroma bwle. Akhe no tei biri yok phai jao, abo no yaphai phina o. Mayung rok le photo phainani kami rogo. Mayung le ta le kwrwi kha. Phaiya. Ge chwng miya horo phaibo le ko bai rwk phirjak kha bwle, gong bai lama o. Abo le tongo, bebele ta bo tongkho abo le. Hanchi ma kharla si chwng bo. Ma hi. Bole nukhe wng ya pho. Chaya bole ang pho kribo gong no le. Gong kiru na? Ba. Bo msang sai lai pho gong le. Msang msang no bro. Bro bu wai thai sa o pura. Bro bu chanai. Age nini musuro wai thai sa o bo. Bo thumbo. Bro thumbo masa wai thai. Oro parani cherai rok lekha rok poriya do. Pore pai tongo boksa. Kwchal ma hima thang na? Hima thang ya de. Pa, pa, pa. Hingke twi rok le no boron khok le? Twi ba, o, lungga. Ta khe man ya hingke, o, na ya phai mo jaga se mo. Akuni da? Moi tong sam aro se. O ma, o ma, o ma. 3 ghonta himi thang nango. Khna khna lukurok. 3 ghonta lamani twi khogwi tai so nogo twi twi phainani. Han bwle? Abo bo bwrwi yok phinya khe chaya le tongma ya hingke. Twi se chwng le bebosta nang hingke. Mai bai twi no. Hingke thago o je wa bwlai bai nok tangmani. Abo wa bwlai thuma rok bwswk rok nang norok somoi. Omo, abo ba ang de khok jamai ya khe 50 60 jona pho nango. Nok kaisa chanani 50 60 jona nang na? Bo wa bwlai thungnan simi se. Do 50 60 jona sal bwswk bai thumbai. Ake abo salsa bai thungpai me khe balk sung ha bolo bo ma thungo are na. Hingke ba saichung rok ba 3 mas rok se nangan bwle. Nang khe na lai lai o 3 mas. Thing khe se selamaya masa bele. Group kam nangnai bro, pach jona khe pach jona. Wakung bisi ka hi de, ek, dui, tin, char jona nangnai. Nok selamani. O wa na? Je wa ruk se ma thangnai bro. Ba, baget. O watwi rok kwlaiya da, thago? Watwi kwlai phini bo matang khe ba kaham khe lak bo muk sas kaya rok no se thumgra no khe ba. Aswk rwjama karjak ba wana khablai chwng ba nugwi. Akhe no ma, akhe no ma rinai bung no khe son, son hai ya ble bo ba. Hingke thago, o kamini jotoni soyokora nwng da? Ang no tre le kwrwi kha. Nini umor rok bwswk khna? Ang de, 70 rok laini ha. 70? Haiphano si sorkarni bata maya? Boyes kaya pho bini khe. Ha? Boyes kaya se pho. Bini boyes kaya pho? Thoi khe se boyes ka sinai bini. 70 bosor kaida boyes kaya pho? Ha, tale 40, 45 bosor khe mai tongo. Chini para rok bini boyes lai se ta. Be thwi bor si bata man tuan bele thago. Ake thwi pai ke pai ha na tre bata rok ne mai ne pho wng ha na. Nin bata rok no sabo chai tong no thwi bor rogo. Abo no ake ya sorkar se ri ya hingke. Chwng le manya no ma thwinai ho. Ta aini babu song ro nuk kham thwinai ro. 80 so. 80. Aini babu song nok khamwi thwi thangkha. 85 bosor rani chole ha bini bura. Abo bo manya pa. Abo bo manya ya pa song babu song se manya yang ke chwng pho manya no ma thwinai. Bini babu song o jaga nok khamwi thwi thangkha na? O jaga o khamwi thwi pura bisa full pai ha kham pai pai ha. O jaga no? Bro. Ba. Ke bekereng rok tu tong no khuna. Bekereng to pai khna, emne 4-5 bosor rok wng thang. 4-5 bosor kai thang na thwimani. Bahai ke nok kham ka bo. Ake bo tong ha hingke hor de khai ha tha pha ni hor de ba ta thang ha ma ha si ho ya hingke ang bo aro se tong hingke. Abare hiye nok kham phu se chung pho nuk ho a khna o tong khe phai mai liya khe aska sa ba. Hingke aro no thwi ma pai ja. Thwi thang ta na. Kasto wng pai ha bini. Pura bikring simi se msio. Oro. Bo jaga thwi to himla phunukla. Chwng nai lege na je bini bupha tong thwi thangmani. Hari thago chini logi. De. Nya abo. Do thago phunuk kore bo jaga khamka nini bupha song. Nini. Boro no khamo bro. Oro, oro. Oro da? Oro khamo thwi thangka. Bo hai khe tangjak no. Obo, obo na? Obo agi nok tongmani obo? Obo? Ko agini wa belai rok tong ko le thago. Wa belai. Tongo. Ge bo jaga kham kana ni babu do phunuk la kisa. Bo phang bo no aro no kham kai hana ya aro. Oro oro. Ge bekereng rok khurkang ke bekereng rok mano khoro. Bekereng rok khur phano bai sinai tak ba. Bekereng le mai na ya. Maliya na? Ya. Mungsa sorkha o mungsa saijo bwrwi ya. Sorkar ni kono maya no? Ni babu thwi thangmani? Bo thwi thangma bo sa manya. Manya na? Mairung 50 kg bo chuba dimo manya. Mairung bo maya? Maya. Kebo phainai phiya? Phainai phiya. Khobor le kwkha khe norok buino? Khobor le jotono sapai riha. Neta rok, MLA rok no pento sa riha. Abano phaiya na kebo? Phaiya. Goron kwthang ni sokjagwi ma thwikha da na? Kwthang no sa, sokjak ma thwi sinai. Bung beno ma thwi ani. Hwnkhe chwng khe sorkarni borok ya pho klai siyo. Vote somoi khe vote le ri ma tong chwng khe. Vote khe rwyo? Rwo. Vote rwna jora khe phaina borok? O ma, wanjwi pento se phaio. Wanjwi rok se phaio. O 2015 16 o phaiya de waisa ro. Ma mui tho se, ha tho se. Abo wanjwi pento se phaio. Ta khe bale vote pai thang khe kwrwi khano thang. Yang khe sorkari, je sorkar wng tongnai rokno pho chwngno pho kisa nai di. Nongno hamya hinmani kok ya. De belai no uanama singcha, kwthangwi no bini je o thaguni bini babu thwi thangkha o jaga. Han belai na? Rono khamthai ma thwija. Sorkar no bo sajaha, sorkar bo moha facility bo riya, mairung 50 kg ser ba bo se rinai kwrwi hinkhe. Ar no paijaha. Hingke tabuk se jatwi o kami o hamya chaya wngwi koi jona rok thwikha na? Bangha. Oro bangha. Aini uskang puk masa thwiha GB o. GB o? GB o. Bahai khe? Ruging o bisi saka kaha o bodin se ma balo unno phaima tongwi. O asu bolong twi da? Montang di se thang se telambra se buno borti mari sio. Lama se kwrwi bahai khe bal tlang bono. Ai se ma balai sio. Aboni bung telambra 2-3 mas wngha ro. Sonography khlai o. Bo khe rol le report kaham nuk yang khe telambra GB o tina ham. Agartala GB o ham. Aro tina ham. Aro thwi thang na? Aro thwi ba. O ulo khe chwng nai le ha. O borok le banche ya chini rang puisa bo kom. Hingkhe phaidi nogo se twi lai sina. Baire thang di hinsa o. Baire rok thang chini rang kwrwi le. Bwkha hamya. Pathor tongo. Aren sa bwkha o pathor. Hingke chwng taibo yang borokni kamini je lama phaima rok chwng norokno phunukgano, kwrwngwi tongdi omo kheno chini jora news bai.